Сәлем достар, ағылшын тілінде ең жиі қолданылатын 3000 сөздің 6-шы бөліміне қош келдіңіздер. Dressed – киінген. Dress – көйлек деген сөзден шыққан. Drink – ішу. Drive – айдау, яғни drive a car – машина айдау. Driver – жүргізуші. Driving – жүргізу. Drop – сүру. Drug – наркотик, немесе ақышта drug, оны дәрі деп те атайды. Мысалы, аптеканы басқа жерлерде pharmacy, яғни фармация, немесе фармацевт істейтін жер деп атаса, ал ақышта оны drug store деп атайды. Drum – барабан. Drunk – ішкен, яғни drink, drank, drunk. Drink-тің үшінші формасы. Dry – құрғақ. Due – уақыты келген. Мысалы, this milk is due next Thursday. Бұл сүттің уақыты келесі сенбі күні келеді. Thursday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday – келесі бейсенбі күні келеді. During – бойы, яғни бір уақыт бойы. Мысалы, during my summer vacation, I was in the village. Мен жазғы демалыс бойы ауылда болдым. Dust – тозаң. Duty – міндет, міндеттер, яғни, зат есім. DVD – DVD. Ear – құлақ. Early – ерте. Earn – ақша табу. Earth – жер, яғни жер планетасы. Earthquake – жер сілкінісі. Easily – оңайша. East – шығыс. Eastern – шығыс, яғни ол сын есім. Easy – оңай. Eat – жеу. Economic – экономикалы. Economy – экономика. Edge – ұшы. Мысалы, on the edge of the world. Әлемнің ұшында, яғни шетінде. Edit – өңдеу, яғни редактировать. Телефонда бізде edit деп тұрады кейде. Edition – бөлім. Editor – редактор. Educate – оқыту, білім беру. Educated – білімді. Education – білім, яғни образование мағынасында. Educational білім – сын есім, яғни білімді. Мысалы, educational video. This video is educational. Бұл видео білім беретін. Effect. Effect – немесе әсер. Effective – әсерлі, немесе эффективті. Effectively – әсерлі, немесе эффективні. Бұл жерде ол үстеу. Яғни бәр жерде сын есімге «ли» жалғағанда, сын есім үстеуге айналады. Мысалы, легкий – легко. Красивый – красиво. Орысша айтқан себебі, қазақшада ондай айырмашылық жоқ, қатты көрінетін. Ал орысшада, яғни сонда «о» жалғаймыз. Тұры сол сияқты, мында «лы» жалғаймыз ағылшынша. Efficient – әсерлі. Effort – жігер, күш салу, тырыс. Egg – жұмыртқа. Eight – сегіз. 18. 80 – 80. Көптеген оқушыларым, бастауыш оқушыларым осы сандарды шатастырады. Яғни, ондықтар үшін сонда teen болады. 16, 18, 17. Ал 80, 90, 40 дегендерге 40. 80 болады. Яғни, анда teen, мұнда t жалғанады. Either – екеуде. Elderly – жасы келген кәрі. Elect – сайлау, етістік. Election – сайлау, зат есім. Electric – электрикалық. Electrical – электрикалық. Electricity – электричество, немесе тоқ. Electronic – электроника. Element – элемент. Elephant – піл.
11, 11. Else, тағы басқа. Мысалы, who else is coming with me to the forest tonight? Біраз бір түрлі мысал болып кетті. Басқа тағы кім менімен орманға бүгін түнде барады? Elsewhere, басқа бір жерде. Мысалы, I'm searching for my keys. Search elsewhere. They are not here. Мен кілтімді іздеп жатырмын. Басқа жеріңізде олар басқа бір жерде. They are elsewhere. Email, электронды пошта. Embarrassed, ұялған. Embarrassing, ұялдыратын, немесе ұят. Emerge, шығу, пайда болу. Emergency, төтенше жағдай. Мысалы, қазір мен дауысым біраз басыңғы болып естілуі мүмкін, себебі мен тынырден I had to call the emergency, немесе ambulance, яғни скорая шақыруға тура келді маған тынырден. Emotion, эмоция. Emotional, эмоциялы. Мысалы, I'm feeling so emotional today. Мен бүгін сондай эмоциялы сезініп тұрмын өзімді. Emphasis, екпін. Emphasize, екпіндеу, астын сызу. Employ, жұмысқа алу, немесе нанимать. Employee, жұмыскер. Employer, жұмыс беруші. Яғни, employee is employed by employer. Жұмыскер, жұмыс беруші арқылы жұмысқа алынады. Employment, жұмыс. Empty, бос. Enable, жағдай жасау, себептес болу. Encounter, кездестіру. Encourage, көтермелеу, батылдық беру. End, соң. Ending, соң. Enemy, жау. Energy, энергия. Engage, қатыстыру, үлестіру. Engaged, құдаласқан. Мысалы, I'm engaged with my boyfriend. Мен жігітіммен құдаластық, яғни помолвка, engaged, помолвленный. Engine, мотор, немесе двигатель. Шынды айтсам, мотор мен двигатель екі сөздің айырмашылығын мен білмеймін. Кешіре көресіздер мені, ер адамдар болса. Бірақ та engine ол көбінесе двигатель. Бірақ та мотор мен бірдей сөз деп екеуін жаза салдым. Engineer, инженер. Engineering, инженерия. Enhance, арттыру. Enjoy, рахаттану. Enormous, дәу. Enough, жеткілікті. Enquiry, сауалнама. Ensure, қамтамасыздандыру, немесе обеспечить. Enter, кіру. Entertain, көңілдерін көтеру. Entertainment, көңіл көтеру, немесе развлечение. Enthusiasm, энтузиазм, құлшыныс. Enthusiastic, құлшынған. Entire, бүкіл. Entirely, бүкіл. Осы жерде де entirely ол үстеу. Entrance, кіреберіс. Entry, кіреберіс. Environment, қоршаған орта. Environmental, қоршаған орталық. Episode, бөлім. Equal, тең. Equally, тең. Equipment, оборудование, құрал жабдық. Error, қате. Escape, қашып кету. Especially, әсіресе. Essay, шығарма. Немесе, essay деген сөзге ұқсайды. Essential, табиғи. Establish, қалау, салу. Estate, жылжымайтын мүлік. Estimate, бағалау. Ethical, этикалы. Euro, евро. Evaluate, бағалау. Even, тіпті. Мысалы, you can't even take this paper. Сен тіпті бұл қағазды да ала алмайсың. Evening, кеш. Event, мерекелік шара. Eventually, ақырында. Ever, еш. Every, әр. Осы жерде
Every'дің туынды сөздері everybody, бәрі. Everyone, ол да бәрі. Яғни everybody, everyone екеуі бірдей сөз. Every day, күнде, немесе тура аударсақ әр күн. Everything, барлық нәрсе, немесе әр нәрсе. Everywhere, барлық жерде. Evidence, айғақ, дәлел. Exact, нақты. Evil, жауыздық, қастық. Exactly, нақты. Exam, экзамен. Examination, тексеру. Зат есім. Экзамен, тексеру, етістік. Мысалы, больницада medical examination бола алады. Ал мектептегі экзам, ол экзам. Example, мысал. Excellent, керемет. Except, бір нәрседен басқа. Мысалы, I eat everything except meat. Мен жеймін барлығын еттен басқа, except meat. Exchange, обмен, ауыстыру. Excited, шаттанған. Excitement, шаттық. Exciting, шаттандыратын. Excuse, сылтау. Executive, атқарушы. Exercise, жаттығу. Exhibition, көрме. Exist, бар болу, существовать. Existence, бар болу, существование. Expand, жайылу, таралу. Expect, күту. Мысалы, I did not expect that from you. Мен сеннен оны күтпедім. Expectation, ожидание. Ожидание, реальность деген мемдар бар, ВК-да. Яғни ағылшынша бұл expectation, reality болады. Expected, күтілген. Expedition, экспедиция. Expense, ақша кетіру. Expensive, қымбат. Experience, тәжірибе. Мысалы, do you have work experience? Сізде жұмыс тәжірибесі бар ма? Experienced, тәжірибелі. Мысалы, yes, I am very experienced. Я мен өте тәжірибелімін. Experiment, эксперимент. Expert, эксперт немесе маман. Explain, түсіндіру. Explanation, түсіндірме. Explode, жарылу.